dohot tinaruhon botari. Di bagasan partingkian on di ari na uli, di ari na denggan on. Di naung rinding hami nuaeng hami sahasuhuton marga Manalu. Laos songon i ma boru, bere, ibeberenami. Nuaeng di naung tangkas di bagasan partingkian di naung tamba bilangbilang di hami marga Manalu. Asa anggiat martinangi martinege ma Amanta na martua Debata. Sian hami bona hasuhuton marga Manalu, alualuhon do amang manjoujou tu Amanta na martua Debata. Nunga dialuhon do amang be amang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ditiroi diradoti hami, di hami angka ompungnami saluhutna, asa tongtong digomgomi hami saluhutna. Mamungka ulaon on sahat tu na mangujungi di ari sadari on. Alualuhon do amang tu ompungnami saluhutna. Gabe ma. Nunga dialuhon do amang be tu angka ompungnami saluhutna. Laos songon i ma tu amanta raja, tu inanta soripada, di bagasan tingki on hami nunga rinding dison. Hami marga Manalu dohot angka borunami saluhutna. Molo tung adong angka na mangkurangi di hami saluhutna, minta maaf hami tu hamuna saluhutna amang raja inang soripada. Molo tung adong di angka sala pangkataiononnami amang na di panortornami annon, so tung pintor adong di angka na gabe adong di hita manang na engkel manang na dia. Jadi molo hami angka amang pardoar pargonsi, aluhon do amang manjou tu amang raja inanta soripada na liat na lolo. Gabe amang, gabe. Mauliate ma pargonsinami, nuaeng dison nga rinding hami nuaeng sahasuhuton marga Manalu. Asa pungkaonnami ma ulaonnami di bagasan partingkian on. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Nunga dibaen damang be tu gondang somba i. Asa anggiat di hami saluhutna bona hasuhuton marga Manalu sahat tu borunami. Asa dapot hasadaon di hami, asa anggiat di naung tamba bilangbilang di hami marga Manalu, asa liat parhorasan liat panggabean di hami saluhutna. Baen damang ma gondang mangaliat i. Pinasahatmuna nangkining mangaliat i. Jadi nuaeng pe di sian hami bona hasuhuton nuaeng. Ala di las ni rohanami, i ma di naung tamba di hami bilangbilang parumaennami di hami marga Manalu. Jadi songon i ma di hamu anak niba dohot parumaen niba, tu jolo ma hamu na dua, pajolo hamu ma jo. nami, asa la marmeme ma hami tu anak nami dohot tu parumaen nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Songon i nuaeng sian hami manang sian hita angka na mardongan tubu. Di na marmeme hamuna dua, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondionmuna, partondionmuna. Asa songon hata ni na matua ma dohonon nami, asa niris ma timbaho, binahen ma tu salean. Horas ma hamuna anak nami, parumaen nami na manjalo, tu gandana ma di hami, hita na mardongan tubu na mangalean. Jadi songon i ma. Raja nami, parbona ni pining tu parlangkap ni loreng. Tung da burju do hamu marboru, parboru siboingboing. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Siala ni do hahipason di hita ganup marsadasada boi mangadopi pesta ni tulang nami on. Manjalo pasupasu nangkining sian Tuhanta marhite naposona i. Sai anggiat ma dongan na gabe i, haru matua. Adong do hata ni na matua na mandokkon, jolo pulung do sapalia. So songon dia pe raja nami, somba ni uhum nami, naung las ma roha ni raja manjalo, naung otik so sadia. Mauliate. Amang na malo nami. Barendan na susu, parlompan na tabo. Nalak manogot, pinolak botari. Dison hami tabo do na manari hotor-hotor sian pasa-pasa. Hami so boru naeng marsomba, baen ma jo gondang na hombar tusi. Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Las songon i ma di hamuna laenami, amangborunami, ibotonami, berenami, ibeberenami saluhutna ma hamu na umpandohi hami. Tangkas hubereng hami do angka ito angka lae. I ma di na ro hamu manomba-nomba hami. Sai anggiat ma Amanta Debata ma antong na mangalean angka gabe na niula, sinur ni panganan. Tu horasna ma hamuna saluhutna. Di angka na di parsikolaan angka berenami, pahompunami saluhutna. Tongtong ma dipatupa Tuhan angka parbinotoan tu nasida. Asa anggiat tu angka ari na mangihut boi tongtong leanon Tuhanta angka pasu-pasuna i tu nasida. Di angka na mangalului dalan ni ngolu manang na di dia pe nasida maringanan, tongtong ma dipatupa Debata nasida angka silas ni roha, asa tamba di hamuna las ni rohamuna saluhutna, amangborunami, laenami saluhutna. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon: Asa bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas do hami hula-hulamuna saluhutna manjalo, tu gandana ma antong di hamuna raja ni amangborunami na mangalean. Jadi songon i ma angka amangboru, sian hamu na mahulala di hasasahatna i. Jalo hamu ma. I do. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami, di naung singkop hami na marhula-hula boru. Asa tinahu aek tio ma i binahen tu panuhatan, baen damang ma sitio-tio, las padomu damang ma tu hasahatan. Jadi songon i ma musikna na hombar tusi. Di hita, di hamu borunami. Naung sahat hamu di pahu ni alaman ni hami bona hasuhuton marga Manalu. Tangkas hujangkon hami ma di haroromuna angka raja nami, di naung sahat hamu di pahu ni alaman nami. Songon i ma sidohonon nami sian hami bona hasuhuton marga Manalu, mauliate. Hami tu pogu ni alamanmuna amangboru, amangboru nami marga Manalu. Marsiala ma i naung manjalo pasupasu pardongan saripeon boru dohot hela nami sian Tuhanta marhite naposona. Tongtong sisada tangiang ma hita amangboru anggiat rumah tangga na marsihaholongan nasida, siboan las ni roha di adopanta jala siboan sangap di adopan ni Tuhan. Amangboru, andorang so ni parbue pir na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, halashon amangboru ma saluhut na hupasahat hami, ata songon hata ni natuatua, otik sipir ni tondi siniup, godang indahan ni paninggalan dihabosurhon. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, sititik sigompa, golanggolang pangarahutna. Songon i pe boras sipir ni tondi na boi tarpasahat nami tu hamuna saluhutna, keluarga besar marga Manalu dohot angka natuatua ni huta na hudapot hami dison. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Bona tulang nami Siagian, saluhutna bona tulang nami Ruma Butar, laos songon i ma bona ni ari nami Simamora. Nuaeng hupasahat hami ma jo parjolo tu tulang nami Siagian. Di hamuna bapa niba na pasahathon partingkian on tu hami dongan tubumuna na adong di Siampat Nempo on. Jadi nga dos rohanta sada hata, angka amang uda, bapa tua. Gabe, gabe. Jadi songon i do di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami marga Manalu. Hubereng hami di harereon ni rohamuna, di panumunumonmuna di hami ma tulangmuna marga Siagian. Angka amangboru, nunga sahat be hami di pogu ni alamanmuna. Tangkas dibereng hamu jala diboto hamu angka huntiuntion ni angka nantulangmu, diboan angka nantulangmu do angka raja ni amangboru boras sipir ni tondi. Adong do hata ni na matua na mandok, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma panolongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangboru nami, lujuluju ma nang dalan ni pansamotan. Jadi, ilala roha, songon i ma jo hasahatan ni hulahula nami marga Simanjuntak, tulang nami Siagian, bona tulang nami marga Manalu. Nuaeng hupasahat hami jo tu hamu bona tulang nami Ruma Butar. Tulang nami, bona tulang nami, bona ni ari na saluhutna ma hamuna hupandohi hami hulahula nami. Di bagasan tingki on angka tulang, hubereng hami do di huntiuntion ni nantulang nami. Tangkas hubereng hami do dipasahat hamu tu hami bona hasuhuton. Suang do songon di sude parhobas, asa ro tu parhobasan. Ama dohot ina, asa diatur hian sude angka indahan dohot parjagal ro tu parjagalan. Parhobas ama dohot ina. Asa ro tu parhobasan sude. Lanjutan ni ulaonta di bagasan partingkian on, asa atur hamu ma barisanmuna angka tulang, saluhutna ma hamuna hulahula nami. Asa ro hami manomba tu adopanmuna. Songon i ma pandohan nami tu hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Gabe, gabe amangboru, uduti hamu ma. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala laho na ma hami jo manomba hulahula nami saluhutna, tulang nami saluhutna ma hulahula nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. songon i angka tulang di haroro nami na mandapothon hamuna. Ndang na tois manang na ala ni holit nami paliasi angka tulang. Tong i dope na tolap na tarbahen hami maradophon hamuna saluhutna. Adong hata ni na matua na mandokkon. Ndang sundat pulung molo so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum ni paradaton i na naeng sipatupaon nami tu hamuna saluhutna. Di angka adat sipata adat i na boi sipatupaon nami tu angka ari na mangihut. Ala ni angka tulang, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni partondionmuna, songon i ma sidohonon nami tu hamuna saluhutna hulahula nami, mauliate. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna raja ni amangboru nami marga Manalu. Naung tangkas las roha nami manjangkon haroromuna, marhite sombasomba naung pinasahatmuna, i ma ringgit sitio soara na tinompa ni pamarenta. Las ma roha nami manjangkon i amangboru, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa binuat ma hotang mallo baen tungkot di topi ni robean, nunga las roha nami manjangkon sombasombamuna di bagasan partingkian on. Sai dipasupasu Tuhan ma di hamu marlipat ganda tu joloan ni ari on. Singkat ni na mangalean. On pe amangboru, ala naung ro hamu marsomba tu adopan nami. Hami pe ro ma songon na mangiling hamu amangboru. Laos dison ma hupasahat hami songon silas ni roha nami tu boru dohot hela nami. Suang songon i nang simatua ni boru nami ate amangboru. Songon dia pe annon haroro nami, las ma rohamuna manjangkon. Tu hamu pande nami. Asa ro hami songon na manabenabe dohot pasahathon sipalaslas ni roha nami tu boru dohot hela nami. Borhati hami amang baen hamu. Ayo, maju ma pengantin. Borhati hami amang. Wah, sisada tortor ma hita saluhutna. Ida ate. Ada kape ya. Hulahula. Ai tung so boi pe ahu laho tu paredangedangan. Tarsongon dongandongan hita na lobi pansarian. Ala sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anakhonki do pasudahon hepengki. Nang so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsangka disi. Alai anakhonki ndang jadi hatinggalan sian dongan magodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laos tolahon gellengki. Na ingkon marsihola do satimbotimbona, singkat ni na tolap gogoki. Marhoihoi pe ahu tu dolok tu toruan. Mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asal ma sahat gellengki na sahat tu tujuan. Anakhonki Balik serser Mas Malendang. Balik serser Mas Malendang, beng, beng. Balik serser Mas Malendang. Balik serser Mas Malendang, beng, beng. Dulu sarita lebe-lebe, ia ujo lo ido si Poriba, tapareke ia ujo lo. Balik serser Mas Malendang, balik serser Mas Malendang, beng, beng. Balik serser Mas Malendang, balik serser Mas Malendang, beng, beng. Balik serser Mas Malendang, balik serser Mas Malendang, beng, beng. Balik serser Mas Malendang, balik serser Mas Malendang, beng, beng. Jadi, halashon hamu ma i amangboru, dohonon nami ma tongtong songon hata ni natuatua, tintin do na tinopa, hodong lais ni ruma, songon i pe na boi tarpasahat hami dalan nami manabe-nabei hamu saluhutna keluarga besar marga Manalu di bagasan partingkian on. Tuhanta ma pasingkophon pasupasuna. Emma tutu. Boha di hamu ampara sidoli nami marga. Boha di hamuna saluhutna hulahula nami, tulang nami saluhutna ma hamuna na hupandohi hami. Tangkas hubereng hami do angka tulang di mememuna tu anak nami dohot tu parumaen nami. Sude i di pambahenanmuna angka tulang, Tuhanta ma na mambaloshon i. Di tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma tong gabe ma tong na niulaonmuna di juma, sinurba pahananmuna di huta, tu horasna ma hita saluhutna. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa Pangururan ma i huta ni Naibaho, Huta Tarutung ma i antong huta ni panggabean. Horas ma hami paregalonmuna na manjalo, tu gandana ma di hamuna. Songon i ma di hamuna raja ni ulu nami. Mauliate amangboru, andorang so hubui ha. Ojo, ea, eo jo, songon na margoyang jo hita. I do, taembason ma. Masuk na marpariban. Goyang, goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, gena maposo, basada hita marhuta, basada hita mariasa, kita bergoyang, rapot di gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na marpusuk di hurang ma hita, marhempi-hempi haganup, padao hita, tutup di pikiranta, dan ingkon hita, rundut. di pimpinannya. Kita bergoyang, dapot keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pikul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai martibu. Tangan di atas, bergoyang sampai martibu. Asik dong, memang asik sambil bergoyang ini. Oh, asik dong. Asik. Goyang-goyang hari ini. Asik, asik. Goyang-goyang hari ini. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Iyo, ah. Ayo, tabuna na mangoli on. Ayo, bah. Ayo, mangoli. Sahali do ra. Sega. Goyang, goyang sampai bawah. Ido, sogot langsung robe da. Ando tua-tua na mandok, manang ise na olo mangido, ido na tau dapotan. Baen ma di hami gondang sitio-tio. Laos ihut ma tu gondang hasahatan.